Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini saya akan mancing nih. Kita mancingkan lele, ya kan Lin? Weh, mana dapatnya? Belum apa-apa sudah dapat coy. Mantap. Oke, ikuti terus ya keseruan kami. Yuk, come on. Digondo coy. Yuk. Pelan. Woi, dapat sih. Anjir, teman kita dapat coy. Aduh, nyangkut coy. Aduh. Dapat nila coy. Mana Lin? Kasih kan Lin? Mantap coy. Mana deh? Wih. Mantap. Double strike. Oke, mantap. Wih, ditarik lagi teman kita coy. Mana Lin? Badai, dapat lagi lele ketiga dia. Mantap. Oke, bosku. Sip. Gimana Lin? Sip kah? Sip. Oh, gagahnya. Mantap. Yuk lanjut. Meronta-ronta ikannya. Itu dia. Mengamuk dia bang. Mantap, kena juga dia. Tik tik tak ting dang, ting tak ting ding dang. Mana Lin? Aku dapat. Sabar. Mancing itu bro, kita harus sabar. Apalagi kalau teman dapat iri. Kalau iri tambah jadi kita dapat zong. Nah lihat nih. Satu. Cet. Loncat-loncat guys. Wih. Kan apa saya bilang? Jadi kalau mancing itu udah boleh iri. Kalau iri kita udah dapat kita kan, Melin. Mantap. Oke, kita lanjut coy ya. Ingat coy. Dulu orang tua dulu tuh ngajarin sama kami waktu kecil tuh. Kalau kita mancing tuh umpannya ini jangan lupa diludahin. Begitu. Itu tuh jimatnya orang tua dulu tuh. Ingat, umpannya ya, jangan muka temannya dia diludahin. Kena gampar nanti malahan. Lanjut. Cuhuy. Sip. Sentak memang, kasih robek bibirnya. Woi, dapat nila dia coy. Dapat nila dia coy. Mantap coy. Kamper coy, dapat nila dia coy. Mantap. Sialan. Mana kasih lihat Lin. Mantap coy. Woi, ya kan coy. Sombong dapat nila dia juga. Itu yang ngeprank tadi itu. Yang ngeprank nih, aduh. Kurang ajar emang nila itu. Kena kau. Kalau sama kau ngerjain kami, kena kau kan? Sip, gantian. Nah, ikut lagi bro. Wih, santai bro, santai. Kan kita ini. Wih, bawa ke sana coy. Satu, dua, tiga. 1, 2, 3. Nilai jancuk. Masa pancingku dibuat balapan coy dalam. Parah betul ikan nila ini. Nah, kita kasih naik tuh. Dibuat balapan coy pancingku coy. Lampunya mung kayak. Sialan memang ikan nila ini. Tunggu kau. Selesai kau. Itu lagi tuh. Aku kita dapat. Dapat bro. Mana bro?
Mantap bro. Mantap guys. Sialan. Dapat lagi dia coy, kurang ajar. Citranya. Wuh, kenapa tuh besarnya sampai? Lin, ngapain Lin? Buka dulu coy. Ditelan kayak kita. Ditelan pancingnya. Kapok kau. Itulah durhaka sama ikan lele. Bisa gak Lin? Wih doi, dioperasinya ikan tua. Dioperasi dulu ikannya. Parah. Yuk. Yuk. Ayo. Sepak aja. Langsung sepak. Sepak kah? Woi, belum makan nih. Mantap bro. Mantap. Mantap. Disepak saja bro, diterjang saja bro. Aduh, kampret. Kerja. Kena dia bro. Jangan saja bro. Bahaya nih bro. Wah, kayaknya tuh penasaran. Apa itu? Suara apa itu? Tupai. Kok sampai mukul pakai kampak? Muka dulu. Mantap bro. Kurang dalam nih. Mana sambarannya? Suara apa sih? Kita tunggu ikannya coy. Semoga dapat. Aduh. Jadi tadi itu kita sudah dapat banyak ikan. Dan ternyata sudah action kameranya kena pause. Sudah bergaya-gaya rupanya kameranya lagi kena pause. Aduh. Nggak ngotak. Gara-gara Sarlin nih parah. Sudah banyak tadi strike. Cuma bergaya toh. Rupanya enggak terekam. Aduh. Sarlin. Sudah banyak gaya, terekam sedikit. Aduh. Parah. Ya, mana yang babon nih? Parah. Ini mah bukan mancing, lawak namanya ini. Hei. Bocil guys. Woi, besarnya tuh. Apa tadi ya? Bocil.
Astagfirullah, kagetnya aku. Modelnya langsung ditarik begitu ya? Babon tadi itu. Kan? Kolet sampai anjir. Gara-gara Sarli nih ngajak bercanda ini. Wah, besarnya tadi coy. Mana? Bangke. Terkejut aku. Malin. Blekutuknya tuh loh. Boy. Kayaknya tadi tuh babon betul coy. Terkejut abang dek. Coba tadi kalau tadi pancing itu kena tuh Lin, kecil. Mulai sut. Wih, besar tadi itu. Besar. Enggak mau dia datang tuh. Oh, enggak, penasaran dia tuh, Lin. Penasaran tadi itu, coy. Hei, sariawan. Oh, si Lin, mau ngajak bercanda terus. Gara-gara banyak enggak kena rekam. Aduh. Ngel. Padahal sudah mantap. Mantap palakmu, mantap. Nggak kerekam. Pala otakmu mantap itu. Kotor mana umpanmu, Lin? Pancing. Nah. Oke, Bro. Kita sudah mancing hari ini yang cukup konyol. Gimana, Lin? Mantap. Mantap, kita cuci dulu. Kita cuci dulu. Mantap, gak kerekam. Oke teman-teman, kita akhiri ya. Nanti kita mancing lagi nih sama-sama si Sarlin. Kita mancing di laut nanti hari Minggu. Oke Lin? Oke. Mantap. Jangan lupa ya direkam ya. Jangan mantap-mantap direkam. Oke teman-teman, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.